Чӑваш Енре пӗлӳ парас ӗҫе улшӑнусем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ачасене шкула е садике ямасан та юрать. Паян пӗрлехи патшалӑх экзаменӗсен малтанхи тапхӑрӗ пуҫланмаллаччӗ. Ӑна Раҫҫейӗпех ҫуллана куҫарнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех республикӑн Вӗренӳ министерствинче ӑнлантарчӗҫ. Чиртен сыхланни сипленнинчен ҫӑмӑлрах пулнине шута илсе халӗ ҫӗршывӗпех профилактика ӗҫне ҫирӗплетнӗ. Пирӗн республикӑра та вирусран асӑрханассине тӗп вырӑна хураҫҫӗ. Ҫавӑнпа халӗ ашшӗ-амӑшӗ ачисене шкула е садике ямасан та пултараҫҫӗ. Чӑнах та ӗнтӗ ку мӗне майсене ӗнтӗ хӑйсем ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсем ирӗкӗпе тума пултараҫҫӗ. Ачасем шкула килсессӗн вӗрентекенсем вӗсене вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек условисене ӗнтӗ эпир профилактика мероприятисене лайӑхрах ирттерес тесе шутласа тупнӑ. Тунти кунтан вара ачасем каникула каяҫҫӗ. Каникул иртсе кайнӑ хыҫҫӑн вара ачасене дистанционно формипе эпир вӗрентме пуҫлатпӑр. Чылай учрежденире ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗренӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Апла пулин те уроксене вуниккӗмӗшчен дистанциллӗ майпа ирттерме йышӑннӑ. Ку пур ачана та пырса тивмест. Кӗҫӗн классенче ӑс пухакансен урӑхла йӗрке пулӗ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш класра вӗренекен ачасем вӗсем пӗчӗк. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗ вӗсене килте пӗччен фарма хӑрат, шикленет. Ҫавӑнпа та ҫак ачасене, пӗчӗкрех ачасене шкула яма пултараҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ирӗкӗпе. Вӗрентекенсем шкулта вӗсене вӗрентеҫҫӗ. Техникумсемпе колледжсенчи ҫамрӑксем те интернет урлӑ вӗренме пуҫлӗҫ. Ку хӑҫанччен тӑсӑлӗ, хальлӗхе паллӑ мар. Дистанциллӗ майпа вӗрентессипе учительсемпе шкул директорӗсем валли хӗрӳ лини йӗркеленӗ. Студентсем валли те, шкулта вӗренекенсем валли те пӗтӗм майсем пур паянхи кун. Электронлӑ кӗнекесем те пур пирӗн, методикӑсем те пур. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ издательствӑсем, тӗрлӗ платформӑсем, просвещение, Мускаври электронный шкул тетпӗр, Россия электронный школ текен платформӑсем пур. Ҫак платформӑсем пурте вӗрентекенсемпе, вӗренекенсемпе укҫа тӳлемесӗр, тӳлесӗр ӗҫлеҫҫӗ ҫак вӑхӑтра. Паян пӗрлехи патшалӑх экзаменӗсен малтанхи тапхӑрӗ пуҫланмаллаччӗ. Ун вӑхӑтӗнче, тӗпрен илсен, ытти ҫул шкул пӗтернисен пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫал унта хутшӑнма республикӑри виҫҫӗре яхӑн ҫын заявлени ҫырнӑ. Анчах графике улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Экзаменсене ҫуллана, тӗп тапхӑра куҫарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.